So pen aphi abangke itum Taralangso ason festival aklam pilo, zonal festival pilo, itum chingvai drama pen. Ke nang, neli MLA si kethek nang nang, ke matha. Setame, a film nang lo tangte, pekok tha. Lang ret, lang ret, lang ret ini. Apa, lasi, nang lo. Lai itum kethek. Pu ahormu ke lahai ni. Si don mani. Karbi alam alun pen kepaklang Lamkang labangso asong Ahom alam ba Ingraji alam pen ke film pulo, Ingraji alam pen ke, Ahom alam pen ke Bulsubi pulo. Lasi ilitum abang ke Karbi alam ke Lam Arjan. Laso kapaklang kasonse, kelun, kekan, kapachelai, kapangnek pen konsuri lang pen langdun meme, buji meme, ining kethapdun-e, kathap-e, laso asong lo lake Lam Arjan asong lo. Amatsi kedo ilitum nangchini peme nai, amatsi Karbi Film Society. Lalo tangte, mane translate joklo. Laso amahang kethek ta ningkan 17 pleng-etlo. Di, pleng-etlo. Pini pen ke ningkan 18. Labangso akengkam kachijor lo pini pen ke. 17 ke, lake, judelo, 18 akengkam kachijor. Si labangso arni nangkatalon ke neli ning arong lo, pen neliphan ta nanghang laso apot ta ning arong lo. Lasi pini labangso arni along kopai keme neli methang ta chetong thulong rapsar lo. Akehai Pansing Kro Lunsepo, alangliphan si neli ke amen en baphrang rong lo nang ning ori. Ase nelitum uvi ya. Pen itum pen uvi pen aphrang abang ke lake akehai Dhoniram Tisso lo, alang along si lake pudun prong lang di alangli le gari kacholai pen di pudun lang ahem kedam Dhoniram Tisso ke di pudun long mundur alang lo EM by EM betul pen alang lahai film. Labangso pini abang ke nelitum cement pet abang ke nelitum Lun aphan Lifetime Achievement Award labangso pajir ponji do, lake Karlitang Joysing Rongpi abang. Alangli lun ketok, lun kabonda pen chenglok, lun kelun, labangso abang pu. Lasi alangli reng ya dak lo, nelitum pajir di thekthedetlo, seta pini nelitum posthumous lo, areng lok lam pen, alangliphan Lifetime Achievement Award abang pen, pajir ponji. Lalo lapen pen nelitum pini, labangso Karbi Anglong pu, government pen nelitum, Karbi Anglong pu asai pen, O labang ke mahang kethek arni ke nelitum lake non vangbom vangbom pen penang ningkan 17 anlo pen kevangjilang ta lake. Bangso ajai me kedeng pon along nanglitum la rat aphan ithe thini vet pen than pachini pon tha lapen non het jong hala ladak ke-e kesom pon do pusi pu laso thak rat aphan pachini pon tha.